Crémazie. Oh, Crémazie, aux sombres destinées, aux durs exils, aux tombes abandonnées. Par la vie et la mort, tu fus tri, car même dans ta cendre, Canada n'a daigné te défendre contre le sort. Nous te laissions languir aux gémonies, malgré tes chants, malgré les harmonies que ta voix modula. Mais une basse et dégradante offense a cravaché notre reconnaissance. Et nous voilà. C'est plus qu'un nom, c'est toute la patrie que le transfuge insulteur a flétri avec ton souvenir. C'est sur nos cœurs indignés que retombe ce que l'injure a vomi sur ta tombe pour l'avilir. Oh, trépassé, pour toi la terre est tendre, en te donnant de ne pouvoir entendre la voix des renégats, mais par-delà les vagues en démence, le cri d'un peuple au fond du noir silence. Tu l'entendras, ce vers sublime accordé sur ta lyre, que le drapeau de Carillon inspire aux vieillards à genoux, nous le clamons à ta grande poussière. Vous qui dormez dans votre froide bière, réveillez-vous. Assez longtemps, poète, ta mémoire a reposé dans une paix sans gloire, sous le laurier fané. Voici venir l'aurore grandiose. Réveille-toi pour ton apothéose. L'heure a sonné. Le premier parmi nous, aux voûtes souveraines, il a plané, le front perdu dans les éclairs. Il a fait résonner la fierté des beaux vers dans le ciel constellé des gloires canadiennes. Et sur notre Parnasse, il reste le plus grand, par la forme énergique et la haute pensée, qui voltige, amplement limpide et cadencée, du frisson triomphal aux sanglots déchirants. Attentif à l'écho de nos magnificences, et là, du drapeau blanc déroulant les vieux plis, saluer la splendeur morte des fleurs de lys, et s'amuse à pleurer sur nos désespérances. Et comme avec l'épée altière des aïeux, il a taillé son œuvre, même notre drame. Tout le rêve d'un peuple a tenu dans son âme, pareil au lac géant qui reflète les cieux. Plus tard, il s'est ému devant le tricolore, étant de ces vaillants et fidèles soldats dont l'amour filial ne se mesure pas aux teintes du drapeau que la patrie arbore. Les siècles, son nom devront se souvenir, si la fatalité nous ravit à la gloire. Il fait revivre en nous les grandeurs de l'histoire, et nous vivrons par lui dans l'immense avenir. Souvent, au cours de l'âge, une voix inspirée, qui vibre sous l'écho d'un peuple enseveli, réveille, au fond des temps comme au fond de l'oubli, le passé de ce peuple et sa langue sacrée. Nous l'aimons pour les chants auxquels il préluda, pour le verbe qui vit quand meurent les empires. Nous, dont le cœur français palpite au son des lyres, nous l'aimons pour la France et pour le Canada. Le rêveur s'endormit, emporté par ses ailes, dans les vertigineux lointains de l'idéal, et tomba brusquement sur le pavé banal, brisant tout jamais son bandeau d'étincelles. Il a sombré dans les abîmes d'une loi qui punit l'imprudence et sauve l'infamie, naufragé ballotté sur une onde ennemie,
où la ruse est boussole avant la bonne foi. Il sait, devant la honte, enfui dans la misère, du même coup, le sort l'a 2 fois exilé, puisqu'au scintillement de l'azur étoilé, s'amuse pour toujours à fermer sa paupière. Toute l'affliction, tout le deuil, tout le fiel, sa tragique fin l'a rendu vénérable, non moins que le génie au souffle impérissable. La profonde douleur l'a rapproché du ciel. Les bords du Saint-Laurent reverront le vieux maître, car nous joindrons bientôt, pour le faire renaître, la majesté du marbre à l'éternel errant. Pour qu'il ne souffre plus et jamais ne s'envole, nous le scellerons bien dans le double symbole de l'airain qui demeure et du marbre serein. Quand il sera debout, si parfois la poussière que soulève le vent des grands chemins altère l'éclat des traits de bronze ou du blanc piédestal, l'aube compatissante aux splendeurs profanées, avant que l'astre roi n'éveille les journées, lavera cet affront dans son divin cristal. Et dans l'immensité de notre âme fervente, nous lui ferons une autre aurore éblouissante, dont les pleurs laveront les taches du passé. Sur sa gloire, nos yeux déjà marmoréens, comme sur la statue où l'aube en pleure ses graines, quelque chose de pur aura tout effacé. Immobile à jamais dans sa noble attitude, nous le dresserons haut devant les multitudes, entre le Mont-Royal et le fleuve géant, ainsi que dans son œuvre effleurant les nuages. Il faut qu'elle apparaisse sous l'on regard des âges, enfin maître du sort et vainqueur du néant. Nous irons contempler, par un matin de fête, le soleil des grands jours auréolant sa tête, comme d'un diadème auguste de clarté. Et tout ému d'avoir compris le sens des choses, nous connaîtrons l'orgueil de couronner de roses un front couronné d'or par l'immortalité.